Пурӑннӑ чух пулман хисеп нумай ҫул иртсен ырӑ ятпа таврӑнать. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Ҫырмапуҫ ялӗнче чӑвашсен пӗрремӗш геологӗ пулнӑ Иосиф Илларионова асӑнса Хисеп хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Паллӑ ӑсчах ҫуралнӑранпа кӑҫал 125 ҫул ҫитрӗ. Иосиф Кузьмич Илларионов Ҫырмапуҫ ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. 11 ҫула ҫитсен ялти тин уҫӑлнӑ шкула кайнӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнчен вӗрентекен пулса килнӗ Трубина Мархви ҫыравҫӑн пӗрремӗш вӗренекенӗ пулса тӑнӑ. Тӑватӑ ҫул пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Бичурин шкулне вӗренме кӗнӗ. Анчах та пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи пуҫлансан Иосиф ӗҫ шыраса Хусан хулине тухса каять. Ҫар госпиталӗнче санитарта тӑрӑшать, унтан Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен пӑрахут ҫинче матрос пулса ӗҫлет. Ятарлӑ хаҫат ҫырӑнса килӗнчех гимнази пӗлӗвне илет. Хусанта экзамен тытса вӗрентекен пулса тӑрать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчех вӑл салтака кайнӑ. Революци хыҫҫӑн килне таврӑннӑскере мобилизацие лексе ҫӗнӗрен салтак атти тӑхӑнма тивнӗ. Хӗрлӗ ҫар ретне тӑрса граждан вӑрҫине хутшӑннӑ вӑл. Ураран аманса госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн Мускаврах хӗсметре юлнӑ, институтра пӗлӳ илнӗ. Вӑл вӑхӑтра пирӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнче выҫлӑх пуҫланнӑ. Ҫав тери Чӑваш Республикинче те чӑваш ачисем, чӑваш халӑхӗ питӗ выҫлӑхпа аптранӑ. Мускав хули Чӑваш Республикине ҫав вӑхӑтра шефствӑна илет, пулӑшу пама. Институт ҫумӗнче комисси туса хураҫҫӗ. Помгол тесе ҫырнӑ ун чухне. Помощь голодающим. Ҫав комиссин председателӗ Иосиф Кузьмич пулать. Вӑл питӗ хастарлӑ хутшӑнать ҫак ӗҫе. Тӑван республикӑна килсе выҫӑпа аптранӑ ачасене пӗрле илсе каять Мускава. Мускавра ятарласа ача ҫурчӗ уҫнӑ чӑваш ачисемшӗн. Вара ҫавӑнта вӑл воспитатель пулса та ӗҫлет. 1921-мӗш, 22-мӗш ҫулхи выҫлӑх ҫулсенчи чӑваш ачисене сыхласа хӑварас енӗпе питӗ пысӑк ӗҫсем тунӑ. Кайран вара вӑл чылай ҫул хушши Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче, Тамбов университетӗнче, Воронеж патшалӑх университетӗнче пысӑк пӗлӳ пама геологи тӗлӗшӗпе, географи тӗлӗшӗпе ҫав ӗҫсене туса пынӑ. Иосиф Илларионов геологипе минералоги наукисен кандидачӗ пулса Чӑваш Енре геологи ӗҫне пуҫарса янӑ. Ҫӗр айӗнчи шывсен пахалӑхне, фосфолитсемпе ҫунакан сланецсене тата ытти пуянлӑха тӗпчесе ҫутҫанталӑк пурлӑхӗсен карттине хатӗрленӗ, энергетика аталанӑвӗн никӗсне хывнӑ. Геологи енӗпе аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Ферсман ертсе пыракан партинче Чӑваш Республикин ҫӗр айӗнчи пурлӑхӗсене тӗпчес енӗпе питӗ пысӑк ӗҫсем тунӑ. Ӑҫта извеҫ кӑларатпӑр, ӑҫта гипс кӑларатпӑр, мергель, трепел тӗпчекенни, уҫаканни Иосиф Кузьмич Илларионов. Шупашкар ГЭСне тунӑ чух та проект хатӗрлекенсене Атӑла хӑш вырӑнта пӗвелесен аванрах пулнине Иосиф Илларионов кӑтартнӑ. Вӑл уҫнӑ ҫӗр айӗнчи пурлӑхсемпе вара тӗрлӗ промышленноҫра халӗ те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑхӗн наукӑпа тӗпчев институчӗ те Иосиф Кузьмич пӗлӗвӗсем ҫине тайӑнса ӗҫлет. Сумлӑ ентешӗн пултарулӑхне халалласа вырӑнти шкул ачисем сӑвӑсем каларӗҫ. Тӑван халӑх тӗпчекенӗ ӳснӗ кӗтнӗ вӑхӑтра Чӑвашсем геологи чи малтанхи ҫав шутра. Вӑл ҫур ӗмӗр ӗлӗкрех ҫуран ҫитнӗ пур ҫӗре. Облаҫра чавса пӑхман, пӗр ҫырма та ун юлман. Наукӑсен кандидачӗ, нумай ҫырнӑ кӗнеке. Ахаль мар ҫав унӑн ячӗ тӑван халӑх асӗнче. Чӑвашсен пӗрремӗш геологӗ ҫӗршыв шайӗнчех пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Анчах та ӑна халӑхра темшӗн аса илмен. Сӑпайлӑ ӑсчахӑн чӗри 1977 ҫулта тапма чарӑннӑ. Хӑй ыйтнӑ пекех ӑна тӑван ялӗнче пытарнӑ. Унӑн ырӑ ячӗ вара вилӗмсӗр ӗҫӗсене кура чылай ҫул иртсен ҫеҫ ҫӗкленме пуҫлать. 2017 ҫулта пуҫаруллӑ ентешӗсем тӑрӑшнипе Иосиф Кузьмич пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫнӑччӗ. Халӗ вара Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем тӑрӑшнипе Ялти шкул ҫурчӗ ҫинче тепӗр асӑну палли уҫӑлчӗ. Ҫакӑн евӗр хисепе хальлӗхе ҫӗршыври 58 ӑсчах тивӗҫ пулнӑ. Иккӗшӗ пирӗн тӑрӑхран. Пӗри Емельян Арчиков, халӗ вара Иосиф Илларионов. Пысӑк ученый, геолог. Действительно вӑл пӗрремӗш пӗрремӗш геолог ҫак Чӑваш Енче. Вӑл ҫырнӑ кӗнекесем единственный чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен. Геологи чуваши урӑх лайӑхрах кӗнекесем ҫук. Вӑл мӗн тунӑ, ҫак кӗнекесем уже юлаҫ, наверное, как энциклопедия чувашская. Нумай пулмасть Тавӑшкасси шкулӗпе пӗрлешнӗ ялти пӗлӳ ҫуртӗнче ҫырмапуҫсем хӑнасене пӗчӗк концерт парнелерӗҫ. Мухтавлӑ ентешне яланах тивӗҫлипе сума суса пурӑнасчӗ терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.